Imperativ je pobjeda i osvojena 3 boda kako bi zadržali visok plasman na tabeli Jelen Superlige Srbije. Neće nam biti nimalo lako jer u subotu dočekujemo jednu od najkvalitetnijih superligaških ekipa, izjavio je šef stručnog štaba fudbalskog kluba Jagodina Mladen Dodić pred susret sa devetoplasiranim Voždovcem. Izuzetno bitna 3 boda zbog ostanka u vrhu tabele i zbog svega onog što nas očekuje u daljem toku, mislim i na prvenstvo ili i na kup. Međutim, nema razmišljanja o kupu i drugim utakmicama, već svu energiju usmeriti na ovu izuzetno, ponavljam, bitnu utakmicu, bitna 3 boda i bez obzira što i ovog puta nećemo biti kompletni s obzirom da Vuk Mitošević ne može zbog kartona da nastupi. Imali smo nekih tokom nedelje lakših povreda, ali očekujem da svi ostali budu spremni, maksimalno motivisani i da najzad dođemo do te prve trojke. Svi znamo šta nam znači ova utakmica, radi našeg psihološkog stanja, radi atmosfere, radi svega, tako da znamo Voždovac, igrali smo i prvenstveno dole 1-1, igrali smo prijateljsko, ovdje izgubili smo 2-0, ja mislim da smo mnogo toga više naučili u toj zadnjoj utakmici prijateljskoj, znamo njihove mane, znamo njihove igrače, manje više trebamo obratiti normalno pažnje na Babovića, opet kažem, cijeli tim je odličan, ali eto, znamo da su njihovi glavni igrači Babović, ponovio bi Projić i Dukić koji su bili kod nas, znamo ih dosta, odlični su igrači, tako da manje više poznata ekipa, ali opet kažem, prioritet je 3 boda, kako do ta 3 boda, normalno sve je do nas i sve je na nama, tako da najviše ovisi o nama. Utakmica 19. kola Jelen Superlige Srbije Jagodina Voždovac igra se u subotu na gradskom stadionu u Jagodini. Susret počinje u 17 časova.